Ты хайс вот на академии на сужённера теория, ну на практика, не ты хеба галанерелерен тургуталлар. Бегенгите нурдюкюрак кахатигар конкурс сагаланан у сужённер юс хайсканан коталлар. Конкурс хамыты на Катерина Мосова кетен курдем. Бес састах Василена еуе мухогран эбдеду тохтабакка нягыныр. Жетуга хайда галжибдын билери Елизавета Старостина узи аппаратнан сириен көрөристер. Ол кенне диагнозын чопчулукта. Бара улап улхан ботах, эгер, ну, однородный, контура чубы костер, вот еще и день. Блин, берем каджар кровь. Ты хайсотын академиятын студенттергар билийни барат түнен тургутан көрер күрәктеги ан бастыгытын ыдылдар. Манны ветеринар идетін талбыт студенттері таханан инженер болуқтақ, идене предпринимательство эгетігер үлелектеғ эдер жон күтталлар. Студент білім практически түгер олған туақтеғ көбе болғамта керектеғ, орынсы теоретическе ден, антой бұд, итағастырын көрдірір, білінге олығы дебілі барыта практически әрі идетеғ. Так, олар долгый баттар, білімдерін көрдерілдер. Студенттер куаталығы үз қайысқатынан арас сордақтыры тороллар. Туда ким түгі өрвеға чуа білдер. Холобры ветеринардар диагнозы сөпкетір урақтақтар, ынақ сүйуі түрүргер мұғырдағына көбілі өқтақтар. Оны тағынан 30 минуте егер әмкі томқа аскей өлге анал чинчиіне оңыроллар. Сарданы Андросова Маркоп онда хортопы қатысуатын бербергеләді. Сибехей Маркоп, ол бұл ана тоқ еще огня холи на хаяват, манет на сердик огнь бербет. Антон Хардоска была она, на хамаган была. Томут Хардоска, Антон Хивиехи была она уже бета. Хадер харанга хос, он на арангастинг хос этим тапа. Ты хайсотын арасалатыгар өлияқтеяқ Эдерджон түйір күністеда куаталағалар. Онын кыйлақтар 19 жиғылаға аттынан ұғыгілін регионғы болар конкурсқа сүймерден яқтырам. Итнетенге саамай сүріне билейлерін чингетен келін үліаға қамласқа туаны яқтырам. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Сағын Дүйенеті, Чапускай.